gwnang, kha gwnang lukurokni khachuksa borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia mokol nukya bukhukjwk Joyshree Tripura no operation khwlaigwi chubachu rwkha. Tabuk Joyshree Tripura rangchak bwtwi bai manthokma swk khwlaigwi khatungjak, belai kheno tongthokjak. Norok naitugdi choya kwrwi paithak jora hasteni khorang mangpili o. Abo kaisa samung success. Tei omo great success. Chwng chini doctor jate operation o tongnai rok, borokni khoktwi bo chwng kisa khwnanai. Doctor Babra, apnani ekটু opinion share করুন। অপারেশনটা একটু কঠিন ছিল। এটা তো রিস্ক নিয়ে করা হয়েছে, এটা সাকসেসফুলি করা হয়েছে আর কি, খুব ভালো। অপারেশনটা কঠিনই ছিল, কিন্তু মানে সাকসেসফুলি করা হয়েছে এবং কোনো অসুবিধা হবে না, খুব ভালো হতে হবে। এখন উনি বলছে ক্লিয়ার দেখতে পাচ্ছি, তো এখন হ্যাঁ, ধীরে ধীরে আরো পাওয়ারটা আরো হ্যাঁ, কয়েকদিন পরে আরো ভালো দেখবে। হ্যাঁ। আর আরেকটা চোখও করাতে লাগবে, হ্যাঁ। এটাও আমি করে দেবো। হ্যাঁ। Boni bainwini hamya, kaisa kaisa khe ma khaiyo, waisa bai kainwi ma khaiya, tei kaisa bo haino chwng haino khailai phinai. Abo ta kaisa hambai mani pore, rest khai mani pore, doctor ni concern lagino, as per doctor ni guidance bai chwng tei kaisa bo kaham khe khailai phinai. Aboni bagwi jotono hambai ma rwngo, je phano hamya se bipod apod ta khai tongkha khe, chwngno contact khlai di, chwng help khainani bagwi jephru ready tongo. Hambai. Doctor বাবু, আপনাকে বহুত বহুত অভিনন্দন এবং নার্স আপনাদেরকে সবাইকে বহুত বহুত অভিনন্দন। Eka tabuk nwng kisa sadi, bahai ma tongkha tabuk. Bahai ma tongkha sadi, nini mokol. আগে তো Nwng phiyogwi phunukdi, nwng bahai khe nukha bo chwngno, nini mokol tabuk bahai tongkha, puila bahai tongmani. Age hwnkhe jaksa kwcharni manwi rok, hwnkhe borokni mwkhang rok bo kaham khe nukya, ekdom kuno tabuk khe belai khe ma hambai rok, ekdom tabuk khe ekdom clear, ekdom clear, ang khao bisas khai tei mokol sabo hwnkhe ekdom pura mane ekdom pura clear nuknai mankha. Belai belai khe hambai. Tabuk bises khe ma'am no se hambai ma rwo. Kaitor no se hambai. Kaitor, Kaitor to borok, joto Issorni hamari bai se. Kaitor borokni bisingtwi borokni bisingtwi chubachu khai khe ma'am no se hambai ma rwo. Kaitor no hambai ma rwo. Tei chini doctor babu rok. Doctor babu rok. Bo miya doctor ano operation khainai kwbangma bo ano kok sai ang sa, ang belai kirijak, bo sa di, sadi, bo ano sumoni di, bo ang saka Julaibari, Julaibari bazar thana de, ang mai bitel mo age chakri rok khai phaijak ni, abo rok kok sai bo ano operation rok khai. Belai khe encourage rwui, belai khe bwkha tongthorwi, khakchang rwui, bwkha kotor bai khe operation khai success khlai. Hambai. Sikla, nini ama mokol nukmani bagwi nwng belai khe bwkha tongthokha na, boni chwrai belai khe cute, tamo bumung sari bini bumung ha phaiya, bini bumung tamo na?